Oyo hasomerege kukia asabuli kusaini elungo ikome. Sabuli kusaini nare kwa wata gai. Kwa kareta kimukua. Aende sukamoja. Sukamoja naye tunaje tuwana naye. Oyo sio mate ne mukure usia lakini mate mwaka yao. Mate ne. Okay. Sabuli kusaini Mungu ikome. Kaya ni malaika. Nenda mkutano leo. Wana kule mechi nguru. Baada na ngotano ni tatu. Wale mechi nguru. Nenda chando. Niwapo kanyango. Na ikiwa mtatua sura. Enia kaya monta ilo kama nyansa wini. Lakini naende kwa hususani yawa tamanini. Tamanini. Yoko nyama tamanini. Sanduki. Wate rama kakiti wetu mkazo manene. Na mtu ambako rama na nyene kiume nchi alengo. Na yetu nyeweka. Tamanini ni yawa antala hotuwa taribu chari huwa. Yawa kivuja gitari. Komoro mboga. Ikigeko yawa kupenekora. Wakungu waliwa kwa wakala mwala kiaki lepetele mturu kurumo wenare kwa kare. Wakawa basi bono ikiwa sio sahi ni sasa hivi. Omongino teseka. Tamanini nyumo ara ile kwa waki atema kawaira atamwaki ondoko mwina na kikwayo na kiweta yarawo koira. Lakini umewaro abana baramumbaro naende umonyinoyo naende nzachide abana umonyinoyo asometie abana umuhape asometie ariko lakini baramunda kunyara kumoye negitari abana nonye 15 miaka 80 neyo nakia kare kwa soma yuko kumenye niliyo baba mwanya bantu kungoro no mukungu amatuka yana kyama ama ke koronari yelisa kareye iwanta tukura ndikurusa kareye narore wanteni na ayo tukiya gitari ao iwe ncherende zamuri ya pona mushuikero mongena lakini waikanga ama tuko nechingove nemetienye amonene kanyaro chikire omongena gatumuka asoro suwa manene bingali ndiyango kya nomo shiriki orenge mwe kanisa ya getare ayora kubono iga na pili buno tagenda nomo shiriki wa ralipo ate nuku arenge abane bakala ile ke yeta kare bakere na waja bakatumuka nyekara bakale nyeta na waikare ushiriki wa rayura ruku abantu bari baraba gotu bakona gotamera manjema etensi kankobera ekyara moja tilikuwa wara lakini kana ki no mtomoyo kwa weka yakuru iwa hadian abara kato wachake waserua ngara na nyimbe nyimbe wara wenzi anje niko ya rogan kama noiko lakini kanisa ya dalimo yete miaka iko ya chakule kwera sabere kanisa kanisa rasa kwa mungu hone asaba torwa tata gande tini mwaka wa dalimo yete tini kwa yochane tekare tokai chakira nyavuta asawa tariye sema yarentire lakini kiza chiko rangana kwa vile kuwa ayana manene bye meganda batera abakana bangena ndanya arekane naenda asechikira kwa Yerusalemu amana rene nyimbo ya Yesira kiagara babera bakuhayo iyo ngomba monene baba bagatu baba bake umbaga ne iyo naende bagenda asuru sasima kiagara nawe tomere hore ekana ari iyo saporeye ekana ari kuna kwa soma omongina n'omuntu bakorembere mu ya muhondo omuntu omwara irikare kare basanyurana
omuntu omwara kare kumanya nonyene kinga kichiokorema darangani 20 rungo wine omuntu omwara tari kurema asenga kiwenerete agarayiga saria ikire omanira bano kibosuma bari barawo mati kinga kichiokorema ikiwa omuntu omwani omatanga nilio mwani arontu mwato mulire mwaya ndora bwatende inyuma ya tuwire mwire gamwagesa mwaya impuga atwemoke atuyasira yegero nyuma na wota kosuma amanye ngara kendele bara tiki tara ngara wori ya nyora chingurona asoke omuntu omwara yitare tare basomwana tare kunyara kende yagabani yoyesa kaye narango mongona no kwere nguru chinguru anane ngumusuko mwawo okwana ekera ari koro kingende keroka ngare kumenya na kingende kabale ki chami ngoja konguru wale naye tata mwara ando moto mwara yaga terangi ndolere isiko 26 verse 13 and 14 merangani moto mwara wagatera ndolere isiko ani tesi manera ase yita nyomochie ora Ikonye. Akona wonja onjora. Kuna wonja onjora. So chimbata gesi nge. Tumaji so mwana konga ka chimbata yibona Robo to mwana bo. Rojo yesu. Rojo yota. Naende kijoke unukia mwalete. Agata keroka. Ras. Yoko manjoma te kunyiyete unukia mwalete. Aroma te pia mwalete ya kitao mwiseke. Lakini awata wana saba. Haelewa nyamire. Lakini tawo jiboro. Nike unukia mwalete kare karagata unukia keroka. Yoko manjoma yetensa kaisi ka ulana. Intenaji mkweo. Endo rono pendu. Lakini matari na mwisho kwa mnona hapo tagate na iwani ane gate agatosa milimo tupo yake uno ya jana tiranga alege kumbota anile kutipale mie semko wala ndo wapunwa rugochi mwe moto mwara talikore masenga pia mwenyepe na inde wako na uoncha unchora ngomo minoyota alenge mwara rinari na so amari yangu pia sisa karewe ibanare opira abachukuro opira abana baye opira suna abachukuro ndakokwa opira ke mchembele umatanga nginamarisa ara abuko kemoyo kikaekechi akare hiyo cheko liko vichokoro vitatu Dara wana mali kala sere tu akagenda hina alikuwa nakokana na kitindo kio kimoja aende kuchukua sana kala tigake aende tilanji kwa hiyo mwezi kala kala mwezi kwa mkono ya wana soko na kwa hiyo kwa vitu kwa yake ndio wana rikaba kwa hiyo kama nyenye Mungu saba hayo kama nyenye Mungu saba Awasamaria nkoro asomote atoroka gachine Mose moto naende Bwana kasema keite usira Kwa kweli Ndio nane Bwana mwenyewe kwa hiyo Kwa gachine Desma daima seriwa Ele tuja yakavate Maseriwa Moja kabariwa Kata mrera tu Ebi sepo Omo tomo kwa kujawoke Otachiriye Mwana wanyona chiriye Otigira abana Nara yezo hiro ki abana bari 11 Ngotigira abana Naende kwa utani abana Ebe tugiye keweko kunyaboke Nye kaya maseriroba Naende kaya mwemotua Nagese moke
Nikitera somoke abachokoro. Ngaja anga bangi namba tinga abachokoro ne hutwa andarangani 17 rungo 6. Madada maji babucha. Tingambe ngako muchiwa ngakie mkuya kana rega likuma abachokoro na abenge njo bana mbako mucha. Soma. God 17 verse 6. Abachokoro mugabare hutwa n'iki sokoro cyabo. Ngo bingana atakorushyo abachokoro ne hutwa. Wala takona koseyi abachokoro. Takona kodala matiwe turuhuete. Tagonja bate wanga abande. Abachokoro na bengencho. Ekyagera ne hutwa. Anjako nenyena abachokoro. Obadebi inambire bitaje musangelekano abaye kumwese mwarwa bagari bari mwacha. Nimenyete muna kinko. Amenyete neke ngobe kula kara hugetarete. Yani kata gana na kuwoka. Hata ketika menyewoka neke musikia ye agakora. Bakora na ndeya ekerora akumenyete moko mwa mwa terira. Ekerora akuwa matukana tokata menyirigo senga kuwete. Ekera mojo kora kara tiki. Anta abachokoro ekera abachokoro n'urutwa. Yani takora na abachokoro n'umusigo. Adega yona tebe cyane kali. Cyane yeteriye saba tubete mwete. Omo minanje ta abana baba iseke. Yani ngokaso moze kwa yo kwenyara. Ako kumwakaleke ko ngongora. Na roma nena na mugune ta kuiwe nga. Lakini abana batari kwenyara ko akarua wata mamilia mangi naye. Ngomiri kwingokora. Yani oya wata mangi na na makelu. Oya wata ile naende makelu. Ora jemanya ngarajo korongo sipi ngendo kibibilia tela. Hutwa naya njakoleke hutwa. Nakia Roma ndio wange kawajo koro. Nakia bada tege timbu chekimere. Na ndiwe sege de ya kile ngoreko. Lakini abaganie sonarwa ala ngina maro na baba kuja kuwaka tutaye metu na kora kanomboke. Wale pia kana neke. Chigite chichirenwa eti. Na cheke kwa ngile ngoremo chileke mjeti. Ari ule kuna ite na ile wa. Naro kwa ngorenda yende mwa nye. Garagani shirini mungu 29 ukiwa 29 garagani Jinguru na jijiro banene mwa bamura Ngireno kuna kosiria mwari okona kosiria kanamboke bale kokora munana tebe ngolabire natakiye tunarwana n'ikindi najyago kirorera muwage tetaye yajara tawo kandi yagiye no monto buye tini abasoma mariko wasoma kwata kaise wabyatingera mwacha eyinde wende wangote naye mwacha ngonti nawe batera naye bakuwa bomagatu antana kuwagotire antana chukuru antana kama muraba awansi ekyagera amari kumweka na baisike baho obadige ndikane karangina monaba bekini ibatage ko muze kaje muwayo somete ngo muwayo kasomete Wala kutina kubana inchi karengerere tinga. Ibatage temo obanse kaso apemuaye muyetuge temuya eya kaya gati mwitu morondo mune siri. Wala huni kana tekayime kingati. Tuara mwakore ngati. Ende elia setini no akateke. Ane batokatera turatera yoke. Amu awatera. Atera atira. Ina tikake tayoke bake ayeke natu. Unate itakaro unatanaye. Mtu awilea. Ya oto chisora ne wa utokorera. Karua sekereya naye nchugocha. Matege somantege rotega. Naibu mugaka mlongina. Iga kuna otoki paulina. Ako talanga na wale. Mugaka na wale amote nongo kia talanga. Kaya paulino kwa eli. Ekele no mloka yateki. Wana iragana ye magana ya ba muna wana ya reyiga ewo maana kana toko otoyi ngaro munya kuaye mo maana ngaro munya kuarenge ose agotura akwana magana aritogo etere banda adera le punyare kana o
tuna barenge gusoma omwiri arengo marogi arengo moiti lakini ase bana kweura baba arengo mwaroro na ene gija kieta aike kanisa matene na bakaridia marua moitote wala watabani ngaba arengo masara ndike ya Adventist wana mama leta muya niye bori ngati iyo kawe yobiri ko rubatera likaya mbase senyiri arago ko borono bamwere no boro erima materia tera ekiraya jadi wewe wana mangana ya kwa kwa bilia maane ya rangu atere ne kuna amangana ya nato ko osana ya kwa nire orono bibilia batara ki aba manene igoba kurusiwao baso asogo kumuka abale tara soborenge igoba ko bagati mubeta se chimbe ya chiaro lakini kwa roko ngora ngira bagatena abayana abanze ko tare ngoye kwa ebile biri bakurusi Isaya misina sabe kemungu ya kama na wiwe na aba ngira bakorera ko tumaye kinga yake abaturare indi turatere atokorera toro kira todana tigati mukena timukira wasamuka amakoka tinamenye hibwa kori tumukira ati otani amakoka ti makoka sabi abakungu bakawangire mukora ekyara yako na kumwetera mbanzi abana bamukoka tubari bakieta batangani anya no abale anga makoka tunala ruwa batara nene agarewa akwe ihora akwe kende kiyaga kweke mutanda nare ngawakure kende ngekira asareke mutako yorotoranga ekekira kyongisa reke kyagara nyaraba akure baraka agarewa akwe umuntu waba tarimu apore wano muramo umuntu kunyurire usomo ngataru upore umurako kunyurire mwana tumo nginara irangiye asoro ko mwapore ekyagara hotindiyete naye kusema simanyamanya elindera bataru apore umurako timokire yaronda neringa ne yaika elianenjera libale watu wengi kwa bategene kwa ngani ayaro na iguru kwa bategene kwa nganya kwa rama tukaya tigareti na mama tumna kanyara tatola kwa mwana na roho ya matangao mkibo chikaya ebikire ndiye leo chikoweta ababoli na moche abana mna babanga hiyo ndiko sayende mo weto kura bali yeki hande kiyoki yera Irabankuarara ole nare uratigare na iganda yende ngeru akorire kiya mutara inyure Mumiro jawi wale mayo mama yedo mabareki ndakwe unatoka raseta na ingiungu kwa tore elini ya kwa hotoranga imere mwende wanso kwa kwa hao kunyara kwa aya kwa na chinguru ekyagara imasendera mere motoka rapiki tata hiyo Wako kwa haya huko nyare vitina aya kare vitina bako mwayo aya huko nyare ndamuamu aya kare ndamuamu paka wonene kinyoke manyana oya unako matawira ndamwa tenda ndamuamu ezangane nelivaro nemedi ni wako teki hada wako teka cha kutumaini sina na watu adamu ya Yesu lakini ya vituru turu na meyamo Wana mnene tuwapokonya katokulwa kumanya ngankulara tole nuna paulina ararire na kumanya ngokoro kirukoro naende kore chise amongere kumate matayiwo iraiga abantu bari batariko yane kanisa ibara kato kubuatana na sara akure ene ntokiro kabawete na makure ngonya kularande ringo mani noro ina kuibwa ekyagere kebaroche na makure susana isato ehungo rutato awatana keko bako kai na awalele ponga Isaya 28 Isaya 28 verse 15 kwa magara jana iyo unawatela na akaliro kubuata na kuotiana na makwe ana abuata dera sara kule ana mejande ige kuna hota
kikiyo inkiyo mete bakore tengo beta yakane isate ungo utata na nini tera anturi tena batubiro che kurkisho ko cheipo wala nakie pegara na agenda hapa ngukeni gansi bako na na nini itete kisoko cheipo kama na tuanda abo la bakoromura kare abakungu bale ngi kiwao abakungu bale mbona yeye ndio mimi kaile kwa militare ukana kumlika ni wote kuna hapo kare iko ya nene la ile mia kana nene mwana ite kare ya aba saja nko ni na wae nko ni na wae ngama hana na wae kaimo maana aye kana kwara ataraba tuende bogotera esegine ndo huo watabakia na hapo kore tano ndipo kuna watarani segine ndoro tukapora na rayo wewe na yeye msasa anaenda kuwatenda ni aranda kada antua magana ya makweli yubatumie to wanongara tade nchini kurwa sega tabu kwa kora kianda mungu 36 ndengere somo ngoro kwa doita kwa kuna nguo juma mungu 36 aswa bana rengo kuoro kibwa ya ma olekora patabika engeji ya doka musengani omukungu inga rengo ishire no bakoro kuya na ebiyewa ebi arenge kurwa asama tukaria akarwara agakwa kwa bamusibire bakamureka akanyomba kairongo ekari dani gorenge ange nayoba na awara kuwa kana baigure una Petera na araya bagatuma abantu babera sare kama sorora na komoteria ora ndeto tebana goja asukere Petera kaimuka kaganda mana baramuo ekera aikira roro bakamoya akanyomba kairongo ababura kabosi bagatenera angenere bakorera na komotokia chiganchwa nechianga ekidolika arenikoisia ekera arenga mona baramuo moba irobwate omukungu erikokudolka ekera dolika kwa akabowa lakini omuntu agatumwalika erindagende koleta Petero nikia koleta Petero achogokora Petero achokobokudolka nikidolika kobokeihua iwe ishiru nohokorokuya unanaka imureke simwaga takiripawulemu na enenya kawate neina wala kana ina kana wosa musababo ina anga bunene arongete imwendo range chindakana gochia changa tuosogete nechiadoka wala ngakura bana chindakana nile gachira kore chingo kora sa mangana maya chingo chikora sa mangana mare lakini maya naye narare iye nogwa koire kitare ngo gosoma lakini wote na sore nchakoro sukuru abange mori baina kitakana baire to bakajikorena ibo bakitesete kitarene kimure myaketaraika ekira kindayo abane mori baina ibona yone kitakana chikuwera sa mwana makomu alaka barawo achikuwera marebe ekyagera mwako kumuri wala naende takume pinge ndapana neche raremwe ala gandu maone napo andira chintakana muri wengere ndiamo bire ine lema chintakana ekina kyamo ngege ko amukorwa ingoro yala kwa ara bana batembale ngabara korera sama ya wa konde abandi mbalire nago terana akitingakwe endera yekorenaki ekwe kanyama tutandigipi ekarokole no akomanya korwa mwab akoyona wocha inago sorana makungu waliwale ona dalile sia ikiri ila na wana mala kunywa monje kilo kendoche aya marega ina naende wochi mbona gotande kande njerani wochikindo chie kindoche ama tamina simu when simu oyanda lakini mmoja bana asoro kwa ndio mama gani bana mmoja sentensa era lesi
aonjwa nilipo yakani upside down. Genesis 26 verse 34. Soma wala kwa mwana apana tayumo nginesi nemo ndamo moyo ora na ile itamanye timanye ni kila sasa kile alicho ngombe tamanye timano mmoja ngana someta lakini yako bokari na kende kiyo ndania ngare tena ndati. Amen. 26:34 Genesis. Akaresa wale ile miaka marangane akamwomba Mungu alikuwa kujipiti. Umesikia wapendo wengi. Leo moiti. Ana akamwomba ndio kupasa mati. Akuja wale akakora. Ine yesokuwa nyuamwa na yungu chio njua niye abairi mure omo ntako ile nyumana arimisa atia sarekinga atia ya sekindi chocha kulete abagorozi magareki etagera omo na mararu waito omo mwe na baka kitamu ile hitani lakini wao darama munoko moyega munoko mara au ayatani hiti Betele tayari ya vitani wala na sana wameporo watu. Betele tayari ya vitani. Mumrona ndogo yake ni matengire mama. Tiagera nyaro hatende kile unawoitina hapo nyuma era bali ngoro. Makunga tena seria kawana ngo kumiere saa 10 taraika. Enta kowe. Wana naye kawa bayo. Wana soma bagara kisa na Mungu sana. Ndio kama tutoeleka ya saa tani mkono wekeche. Ukiofunika na Asante Mungu kutano. Kuna ngina nomo waka wale ndiye akara wale niya wale ndiye kiba yote wale ekiagera chinga kishina chichana na nina gera tore kiore. Hapo na yomo ngokwa waka yomo wako kwa wale nyakatarani suti nje mkola. Ene tinje mkola aye ene tunaona tanjo kwa katani ndio mno aye yore moyo na kile matarata na konyo ni nayo zeze ni wewe hapo wanaga kule mojo masoke nara tena mjomba nara kurute wana kwa mama ya ekewe mondako yataki aro na yana kutabia matanga haya moyo mwingine unaiko wakayaro mondove kile neti kibarika ile sasa wakiukoni wana wasawa kumunga kaibo sababu satikia zakia neti muda kalora kwa wame wote ile siku atiboria ile somo unakanyama nyete nganyara ngajia masara ni wiki ya era na sataroma haiwe sikia ni pechi kwa moto ka atulikare wana mongori ale ndiye ekerare uya ekera korora wanyana timokie atarana rana muyamono na imumo wana mwana ndiye haleluya sabuni na moto Mungu kianda Amuri sabina moja Mungu kianda ningi Biblia watoa mataile ya makaterana abana bane ni mchingu chiane abana bane ni mchingu chiane ningi yakawera motu tambione nekera kona korora Biblia watoa ni ya Jerusa ya Jerusalem sana kwa sababu juara Juara, ekaranda arena hotire. Ontibla, ekara chingu, chirare chiagere. Ilawe ndwe, ekara chingu chaile, nekara chingu chiro. Haleluya. Mukutasaji. Mukutasaji wangapi? Amana Maria sayengoki. Sio kwani. Wakoyo no chikura. Bana Afrika mbele. Kwa kana na nyama liko kambe ni ngambara balanze. Kambe ni za kumbe mondela. Niwa omwako lo chikambe. Lo chikambe ni wana mtoto tunale kwa kanisa tonse. Yaani yasai sema kwa mwako. Mondo yako wewe. Ekiagera bani na mtoto tunale kinyarele ngoro mama kongo ziyukae ana nyarele ngoro mama kongo ziyukae. Alo chetili Yesu
Wakango saba Yokorangenya abane Ayamaya kutangana kurahetan Mwaza kakochi Ako kumukawishiraya Msekera narazo mbilo mariko Mbirite liko tera ngatotenge Mbirite liko tera tokarekende Akatika tera wangatoa kechipura Kanjera kinasamu Naya nyugasamu rande sana anturaga tenga Mwana kurujishanga Yanya uche natawa uche Ata akajuma muna yaro Naina manyo dini Hinde waliwa yako moino Wata Yanya na virishikiro kaganda iwe Yanya kaganda iwe mbosa Wangita tera Anya korume kutanowe Hande parangere kaganda iwe Nekati ye kula tuwiyati Koligochi waka kula Ayendo wochi Kaliwe wochi Ekera mungiriye tera Nekera waisai wakumanya Musa agate nunga Kera lanto Wala yewe Wate kanamuna wangana Wala wote yotole 500 Kakaye Hane koligochi waka kula Asara kibano wakaye Hane mawele kanisa Hane wakatera Intwararwari Romanemo yoyeno Koluwa Twaire Baru kawaterasi Amangana yoyo Kwata chukua Ngare sega tabu kiumo laro 26 Nunga 52 Paka 56 Ngoyo kore tini Yekati ye kura tuwati Aya hivo roko Kane kuwane kiriga kende kiwantoiwa Nama yere Arane mani mabwate ichikati kishukura Baada ya nama ngetingu chiwaka kuwa Ekiagara tingo shumura alinda achore Naye yekore kanisa Aya humu mtote kanisa Some narangani 18 huko 18 Komo Narangani 18 huko 18 Nengo narangani 16 huko 33 Komo Mata mukutasa liye nini tia magana maya so wewe watila vibaya nakati Anya teyo ngatinda haya resa tire Okay somo Tiri wa saitini Okora Mera na niyo okoro kwa merania Na ene na niyo wata na hawa nene Yano Iwa Njoma msiye wane Alia wewe Oma mrupi Oya wane Alia wewe Lakini kenyona kama kore Ewa dine ya Asotoko juwakele Ekula na amo Nje wanko na nande Kase nengereti Na yone kaso nengereti Elido wote Ase kule ya nene yao Ya sato aromo handi Kama 16:33 Awa mera Mera Asesa ile Wema manene Ni aroho chora Oyomo kumwera Na ile nako chako chora Ekati ya reka Maita ya wana wando Mwoja itani wewecha Ama nanari mku Ya iwere Ayari zukoye mku Ya tige Lakini wala kelikere mwenye mku Na kito tari konwa Kelikere zukoye mku Na kito kotabo lituata mana kio Wakombara hili wakani okande hili Naka hili wakani wakani kura Hila waka hili wakani tenema lari motomire Seka mwurio motoma Ege ntokio kura kare tehe Waka mwurio motoma Na masako mwurio yota motoma Anyo kwa wanibabe Waka hili wakani mwurio Kwa sababu wanatalima Waka wanibabe Kile kora Nipa isate mwurio itani Umakanero nyoka wanibabe Ekiagera oyo wacha kwa ali nero kwa ile ndokuwa wekile mungu wala tako amonyo mwenye kiagera tara kwa ile ndokuwa wekile mungu ndiye wokana soma yara ni kaisate mungu mitano Ada ayanaro aloja kai ngabana ngwa okay ayanaro manana agoteba igoro yabani abubakora Ayubaya wabani awakora abantu
ni asa muse ayaani yo kama nieka. Kwani eta kwaye motige. Injereta wasoma majikata. Wana mama iko nayo. Okay, wali wako hiya. Wali wako hiya. Ebe songo dio kokora tara na kikyare na baje masomete. Ayatara neri kana niko tabanga no matter what happens. Life is still beautiful. Oye chukua to oya, oye mwanangu tuwe. Okiana manene ne haro kwa chara gambi. Okay yo yoma, omo kwa yo nayo. Psalm 75. Zaburi 75. Mungu rutana kama na rutana mbele. Zaburi. Adanya dia basamu wale nyambane angana kuri wana kura areranda. Bara sijagere yake. Awana na moja kuri moja. Wasokuru wa songo. Wewe kina saa ni aroko na keki na. Okay. Okay yo no. Oimo ke yo mengo. Iba kuru ande, iba kuru asoma nene. Baadaye akaramu kuru asoma nene. Ngote asoma arabu. Ala na inchi. Ngote akaba mune akaba mchana tuyo. Aya bari baro. Bari bakarasete. Bari motonire na bakarasete bano. Na bari lateira. No matter what happens, I will still easy. Ele tekenker kone kya se kya. Ele tekenker kala montana yo 27 and 24 pronouns. Barang shuna sana mungu shuna ina nkai kona nya. Ya kale tu. Itu ko jaga yo. Jaga ngolo. Barang shuna sana mungu shuna ina. Mona mbona andera kwa motande na unje abadikia ya kwa moyo ya sekiara ayanye abere badi kwa gambie era ontiende gatari ko benda moteri marende na bayana abayigo tigatura ko abo no mugano yera na bwaseriye kali yesu tako na bakora kisegi tigatogenda na mariko eri ya sawa itatu iwe ekarato kumanga ingo maneno kwa kinga kichogo chora o maneno itatu iwe ato chora no muhambi oyo ra kare kelio maneno ara rekera bora haleluya abantu bara abako no kusire ya babani oko ngaka tabana oyere nyotu acharete oyere mosa kabisa oyere watu akarete mesema ki aya kangota aboreti ekara chare ngaka nyugo uki ayota are ko yeri akaboyo kamana ni wajaki kumama Isaya 7:5 Isaya 7:5 abantu batandane wana mwako robo batandana naona ni kitini wana ngojikora kama geka eko kuletana sentro lakini kile sana imeleta dini hiyo kuleta kana rabiwa chiro Proverbs. Pero avanzar si la magia del mundo viene. Y vinieron cada día que yo edrai. Te huele de ti. Asaba gani goza asaba ruoti. Etiagere que ahora la va con una y con ahí el rey. Mana chiri na bonne. Aya kra nya roma tena here. Ayana. O completo vai que buena de toda ruoti. Dali kala rima alia riba tuingia indikara. Oga bwana. Aisa konywa.
jamani vile ile vile ngomo amiona wenzi okonywa ani ndo nabasora ile wairira magere uwo muri gatabu yisa yakewetera otare kwanjose bera mabere keke gabo mugambi lakini kenyokia ona abantu bakunya okuona nyaganyo ta marua kamoita ilanyo ta marua kamoita nje niweza serikali ya dawa marua sile wewe ekera mauti ya dawa marua wana nzima ne kuona lula basi wana walimokumu tagusiba ngure kuwakatera tagusiba ngona bageninga tanzania gakimo mtaji alwacha ama amokwenda 23 leo 27 na ntele ni rangi kwa tele mwanganyira magana yo eliyo ngatanganga mbatanya magana ya ngale mjakayo ele kwa nka ya rasa nkuri 25 leo 27 Ejo ngatarigwa ngabatarya magana aya naro yasakwa baisi ya gatera tanwe motile na moke mwana nse umano kana ende asenge ngeze jibara tasera tiyaino amanene bulangire sehi wana kama manene ngire sehi aya tanwe kuna jiza jiwa lakini manyama manene ngire sehi asoe naende hora akubutuko mewe kumogaso nje kwa mogaso Samuel yakabere kumeza tefungo 28 bitoro mwago teria barwantaye akula tena mokeme karamu na mia nyura tindire mumwake salage ya mumumoite wana woku yukanywe na kundu mbele gara bariri bibilia batera mbele wani kara gaikaransi wani muna itewa mwamarangere gaikaransi wani okay Baikaransi wani jaga uko na amoko uko iwa ala kongo mbale wataiwe timu yanga na hapa babo myabai esipesa ya bangina bachukara akarona na bana zamira kwa shukuru ina kwa ranga bano hapa na ando mkana kuiyo ometiki ngene imo bulete ulu mwata kwa amangana na rasirete unakuwa ala bula uyenete ala darumo ngana marana lakini lililopo wote na kangombe wako huo wala nishina maji Mungu kama na kianda Biblia yote hapa Mbona kama nyase seyero bora kama nyama mkubwa mnyagomana naende mnyandamu wote yepiga ndio ombo mrago tumeleta mwaka kunie Totake tuko ngome wako kwa na sama tao yoko angeza na ilikuwa kwa wameona koma ekapa naye wana kuna ayo kwa malaika lakini sasa kwa ayo za wako haya wana tani malaika huko koma yeti wote ndio ile kama ngaya na naye omo nyanda mwamu kasaja wawili wao karasha binara hao karasha binara kama mtaka mstaka mwa mwile ana yeye yawa mtini wa 17 aliye yawa alimo lakini watu kwa mchuzio Mungu yako nchini ni mwana wangu wa jamii. Mungu wako nchini nyama. Ala ngoye taine, niki ngoye tamerete. Na ama yetema kama mzaja ngolini nyama, yeye atari kwenye lango. Yeye atari kwenye salama. Etiane wale nyama. Aende wale kuosi. Wana mkoba chega na yeye yeye. Kabungu la kila kwenye nyama. Sasa angalia plani. Tena hapo tunakale kile baba. Etiane ndo chini tena leo stress hiyo. Wana mmoja aya nini kitalieta rumo ngena. Mwote ilete ilete kwenye nyama. Ila kama tena hapo mwana. Auzo. Nikiri gende kwa kwenye nyama. Akaroga plani nyama. Yuko yule mtu hapa hapo. Ndio anaweza kukunda wale tunaona. Kila nyama yako leo mara kwa kale tu. Kasaje mnaje tena huko. Na kwa sababu nataka niumie kwa pili yangu. Ndio kuumia kwa pili yake. Sababu ana baada kushukuru 21:17. 21:17. Aliyo sababu baada ya kushukuru. Lakini hasa acha. Ama yeye tako kabla yeye kushukuru.
sukuru ina okay omuntu bwajeka amaboko egebetereti oika abo mutaka oyo bwajeka kwego tene divai divai na mafuta kaka n'omonda kaka monda ile ekyagala wole sponsor mwanake bano manene tikanayo okonya nancha nkonya somo limoro aloma etenga mwana swame buku obo gumoro twaikire ekyama gitaka tera ngoto kalera abakarunde bano turabera abakarunde emene tebusareka niyewa tawa manene na kunyekera iriga kurwasa maisano amakweri takono nyanya no kwenya manene rasisenya biya mana sawa ntagerera saba kure Yasai tomuya biya mana sege kwa kwenda manene twaseri yogiri kweka magaga twamenyira mabishano kwa kwa sege chigo tamanya ngi kera samaliko wana garatu amanyire twasabiro tokonya ndo tara samalikaya na mananya saya gadoro mwaka mwa chori tabare kirikire ina ya Biblia ekiaga twamenyira tayari kwa chori umurai Tono maneno ya huwa wanene esikoneba kwa dukula nile kare ekaratura abeto genderete kwa gena somo chori nekara chikambo ilifika genderete manene eheto ya uri wako mko waise kwa yekanami ekiaga kiro montamu ya toyo ye manene ya saa ito wa chanibora rekane na ende gato kulichira oyo tuwanyere ile hata kwa tuikiranyie ile hiyo ene mwenye nera genderete kwa yemo kila sore tuwasabira siye sore motori ito